Административлӑ амнисти ку яхӑнччен Раҫҫейре пӗрре те иртмен. Кам штраф вӑхӑтлӑ тӳлесе ӗлкӗреймен е тата ытти енӗпе саккунсене пӑснӑ, Аслӑ Ҫӗнтерӳ 70 ҫул тултарнӑ ятпа каҫарма та пултараҫҫӗ. Кӑҫалхи ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнчен Раҫҫей Патшалӑх Думи йышӑнӑвӗпе Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче Ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитнине халалласа амнисти пирки пӗлтернӗ. Ирӗке кӑларма юсанмалли учреждени пуҫлӑхӗн прокуратурӑна постановлени тӑратмалла, документсем йӗркеллӗ пулсан прокурор ҫак постановленине ҫирӗплетет, ун хыҫҫӑн айӑпланнӑ ҫын тепӗр куннех ирӗке тухма пултарать. Ҫак амнистипе кӑҫал Чӑваш Республикинче 450 ҫын таран ирӗке тухма пултараҫҫӗ. Амнистине лекекен категорисене палӑртнӑ. Унта вӑрҫа хутшӑннисем, 5 ҫула ирӗкрен хӑтарнисем, пӗрремӗш хут тӗрӗс ҫултан пӑрӑннисем, ача ҫуратма хатӗрленекен хӗрарӑмсем кӗреҫҫӗ. Ҫул ҫитмен ачаллӑ е сусӑр пепкеллӗ амӑшӗсене те ирӗке кӑларма пултараҫҫӗ. Тивӗҫлӗ канури хӗрарӑмсемпе арҫынсене те кирпӗч шутлаттармӗҫ. Пӗрремӗш, иккӗмӗш ушкӑн инваличӗсене тата йывӑр чирлисене юсанмалли учрежденирен кӑларӗҫ. Регина Губайкина, Александр Петров, Республика.